Rendez-vous tout l'été dans le cadre royal, sous l'œil de l'adjustaire, où va s'affronter les jouteurs. Sur les barques, le barreur, dit le patron, donne les ordres à ses rameurs. Bon pied, bon œil, barque bleue, barque rouge, c'est la confrontation entre deux jouteurs équipés chacun d'un pavois et d'une lance. Au bout de celle-ci se trouve une épure qui sert, au moment du choc, à ne pas ripper. Ces chevaliers de la Tintaine, vêtus de blanc, essaient de jeter leur adversaire dans l'eau d'un seul coup de lance. Le vainqueur est celui qui reste en place après l'assaut. La décanale Saint-Louis est le plus vieux monument de Sète, 1703. C'est beaucoup plus tard qu'ils ont hissé la Vierge de 7 mètres de haut, Notre-Dame des Mers. Le pétillant quartier haut, sous un air napolitain, avec sa vue imprenable sur le port, le brise-lames et la mer, ses petites rues escarpées, ses nombreux escaliers, est un des quartiers typiques de Sète. N'oublions pas le sémaphore qui permet aux marins aux yeux d'or de surveiller 24 heures sur 24 le bon déroulement du trafic maritime de notre belle bleue. Ce quartier a donné le jour à de nombreux artistes reconnus et des figures légendaires. Quartier typique au bord de l'étang de Thau, la Pointe-Courte. 2 décors différents, côté canal de Sète, tranquillou, sauf au mois de septembre, passage obligé des dorades, et en avant les palabres, les insultes. L'autre côté, un petit port aux nacelles, toujours quelqu'un qui remande les filets, un autre qui relève les capetchades ou qui embarque les casiers. Tout ce qu'il faut pour pêcher dans les temps. De mythiques habitants, barreurs de joutes, Loulou et Dédé. Une des plus belles vues offertes aux défunts, le cimetière marin. Il fut créé en 1680 pour accueillir les ouvriers qui mouraient lors de la construction du môle. Il se situe au pied du mont Saint-Clair, suffisamment haut pour surplomber la mer Méditerranée. De grands noms y ont pris résidence, Jean Vilar, Henri Colpi, Paul Valéry. Ce toit tranquille où marchent les colombes, entre les pins palpitent, entre les tombes. Midi le juste y compose de feu, la mer toujours recommencée. Sète et le cinéma, une histoire d'amour de plus de 80 ans. De nombreux cinéastes sont tombés sous le charme de la ville et ont été attirés par sa luminosité. Un attrait certain pour l'île singulière. Pépé le Mocco de Julien Duvivier en 1937, La Pointe-Courte, Agnès Varda 1955, Claude Sautet en 1972 y réalise César et Rosalie, Le Petit Criminel de Jacques Doyon en 1990, Abdelkechiche, La Graine et le Mulet en 2006, et plus d'une vingtaine d'autres. Candice Renoir, Demain nous appartient, Sète serait-elle en train de devenir l'Hollywood d'Occitanie ?